сёйлежекбиз, Аллагь буюрса. Аятул Курсий деп айтып оьзюне ат берилген. Булай халкъ арада Аллагьу ла илагьа деп айтып къоя олар, Аллагьу ла илагьа илла гьувал гьайюл къайюм деп башланагъан аятны башы. Шу сыйлы Аятул Курсий Къуран аятны гьакъында. Аллагьу Таала бизге кёп онгайлыкълар берген, оьзюню Къураны булан биз пайдаланып бажарсакъ, къардашларым. Шолардандыр шу сыйлы Къуран аят. Аятул Курсий, ай Аллагьу ла илагьа илла гьувал гьайюл къайюм деген шу Аллагьу ла илагьа, къардашларым, Къурандагъы лап да сыйлы аятдыр. Сыйсыз аят да ёкъ, болса оланы арасында да лап да сыйлы, лап да уллу аятдыр Аллагьу ла илагьа илла гьувал гьайюл къайюм деген Аллагьу ла илагьа. Мен бираз тезде эсгерме де эсгерген эдим. Адам, бусурман адам гьатта нечакъы оьзю Къуранны бар, башгъа ерлерин уьйренип нетип болмай буса да, шу намазланы артында охулагъан, яда къабурлагъа барсанг болсун, зикруда болсун, башгъа ерде болсун, Алгьамны, Къулгьуну, Аттагьиятны, ла илагьа иллаллагь вагьдагьу ла шарика лагь деген шу тасбигьни, эки де Къулгьуну, эки де Къулягьузну, сонг Аятул Курсий деп шу Аллагьу ла илагьаны, шуланы сама билмесе, лап азы, лап азы шуланы сама билмесе ярамай деп мен насигьатда эсгерген эдим, къардашларым. Не учун? Неге тюгюл эсе, пайдалары кёп экен. Гьар бир ерде ёлукъма тарыкъсан о аятлар булан. Мисал учун, оьлюдесен, зикрин битди, алты булан Алгьам охула, Къулгьу охула, Къулягьуз охула, бакъ, Къулягьуз охуп билмеймен деп токътамакъ кюй ёкъ онда. Ону йимик намаз артында имам айта, къычырып башын, Аллагьу ла илагьа илла гьувал гьайюл къайюм деп, жума намаз болсун, оьнге намаз болсун, Аллагьу ла илагьаны охума тарыкъ. О ерде неге охума тарыкъ? Неге тюгюл, савап ишлерден, сюннет ишлерден, борч тюгюл буса да, савабы кёп болагъан ишлерден. Сен буса гирмей олтуруп токътайсан. Масала, мунда беш намаз къыласан, гьар намазны артында сен Аллагьу ла илагьаны оьтгерип юрюсенг, оьзюню сен охумайлы, кёп уллу файыз, баракатдан, савапдан магьрюм болагъан саялы, шуланы сама гьаракат этип билмеге тарыкъ деп эсгерген эдим, гьали де айтаман. Бу биз оьзюню гьакъында сёйлежек аят буса, къардашларым, аят деп не затгъа айта? Аят деп айта бир точкадан бир точкагъа ерли арасындагъы предложениеге. Сура деп не затгъа айта? Бисмиллагь булан башланып, ахыр, сураны ахырына ерли охулагъан, сюйсе гиччи болсун, сюйсе уллу болсун, шогъар айта, целый бир главагъа айта сура деп айта. Сураланы арасында Алгьам, биз гьар гюн охуйгъан, аятланы арасында шу Аллагьу ла илагьа буса лап сыйлыдыр, къардашларым. Шону гьакъында шу гьадислер булан оьзюгюз де токъташажакъсыз. Бир башлап маънасын эсгерейик Аллагьу ла илагьаны. Неге о уллу, булай лап да сыйлы сура деп ат берилген себебин эсгерейик. Дагъы Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта, Убай ибн Каъб деген асгьабасы, къала, къала Расулуллагьи саллаллагьу алайгьи ва саллам, Пайхаммар алайгьиссалам айтды дей: «Я Абал Мундир, атадри айю аятин мин китабиллагьи маъака аъзам?» Сен билемисен, сен билеген Къуран аятланы арасындагъы Аллагь ягъында тюшюрюлген къайсы лап да уллусу экенин билемисен деп сорады дей Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Мен айтдым дей: Аллагь да, ону элчиси де яхшы биле, я Расулаллагь, дей. Къала, Пайхаммар алайгьиссалам бир дагъы айтды дей: «Я Абал Мундир, атадри айю аятин мин китабиллагьи маъака аъзам?» Сен билемисен, Аллагьу Таала тюшюрген, сен оьзюнг охуп билеген аятланы арасында инг де къайсы лап да сыйлысы экенин билемисен деп сорай дей. Къала, къулту, мен айтдым дей: «Аллагьу ла илагьа илла гьувал гьайюл къайюм» деген Аятул Курсийи сыйлы деп айтдым дей, оьзюмню илмум булан билеген кюйде. Къала фадараба фи садри. Бу заманда Пайхаммар алайгьиссалам бир рази болуп бу айтгъан жавапгъа, тюз гёрюп этген жавабын, ва муну илмусуна да рази болуп, илмусуна да рази болуп: «Абдурагьман, ва Абдурагьман, гел къал, шу ерге барып гелип къалай. Гел энни шу ерге, шу ерде олтур». Дагъы рази болуп Пайхаммар алайгьиссалату вассалам дагъы шу тёшюме де шулай къагъып деп айта. Тёшюме де къагъып деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Баракат этсин сени илмунгну, гьей Абал Мунзир», — деп айтып айтды. «Къутлайман сени, арив баракатлы билеген илмунг бар», — деп айтып, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам рази болду дей. Лап да сыйлы Къуран аят, Къурандагъы «Аллагьу ла илагьа илла гьувал гьайюл къайюм» эсгерген. Не учун лап да сыйлы Къуран аятдыр о? Неге тюгюл эсе, Аллагьу Тааланы лап да арив, асил атларын къошагъан саялы. О Къуран аятны ичинде шо атлары бар саялы. Ва Аллагьу Тааланы оьр болгъан сыфатларын гьакъында сёйлейген саялы. Ва Аллагьу Таалагъа кемчилик этер йимик оьнге башгъа динлердеги яда буса динге нукъсанлыкъ гийирме сюеген адамлар айтагъан терс пикрулардан да Аллагьу Тааланы тазалап сыфатлайгъан аят саялы. «Аллагьу ла илагьа илла гьувал гьайюл къайюм». Маънасы не? Аллагь деп айта, Аллагьу Таала оьзю оьзюню гьакъында айта туруп, «Ла илагьа», гьеч къуллукъ этилеген гьеч зат ёкъ. «Илла гьува», оьзюнден къайры деп айта. Аллагьу Таала оьзюню гьакъында сёйлей тура. Гьали «Аллагьу ла илагьа илла гьувал гьайюл къайюмну» маънасын чече турабыз, къардашлар. Ал-Гьайюл Къайюм, Аллагьу Таала гьар заман сав. Ал-Къайюм, Аллагьу Таала оьзюне инсанлар мугьтаж болагъан, гьажатлы болагъан, Аллагьдан тилейген, инсанланы, жан-жаныварны, ер юзюндеги махлукъатны барысын да ишлерин юрютеген, ризкъыларын, инсанны болдурагъан, оьлтюреген, савлукъ береген, яшавлукъ береген Аллагь деп айта. «Ла таъхузугьу синатун ва ла навм». Аллагьу Тааланы не къалкъыв, не юху алмай деп айта. Ай, Аллагьу Таала бизин йимик юхлап, гъапул болуп къалагъан тюгюл. «Лагьу ма фис самавати ва ма фил ард». Аллагьныкидир кёклени ва ерлени ичиндеги бары да зат деп айта. Инсан болуп, жан-жанывар болуп, малайик болуп, жин болуп, оьнге махлукъат болуп, Аллагьгъа лайыкъдыр деп айта. Аллагьдыр оланы пачасы, Аллагьдыр еси деп айта. Аллагьу Тааладыр яратывчусу деп айта. «Ман заллази яшфаъу индагьу илла би изнигь». Кимдир ол адам, яда кимдир ол зат оьзю шафаат этип болагъан, алай адам, яда алай зат шафаат этип болагъан Аллагьны ягъында Аллагьдан изнусуз деп айта. Ай, демек, гёресиз, къара, насигьатларда биз эсгеребиз, айта болабыз, пайхаммарлар алайгьимуссалату вассаламлар шафаат этежек къыямат гюнде. Уламалар, устазлар, валилер, шайыхлар, шагьитлер тангала къыямат гюн шафаат этежек деп. Бу герти. Барысы да шафаат этежек. Тек Аллагьдан изну болар. Гьаким адам къол салмаса, документни гертилиги боламы? Болмай. Шону йимик Аллагьу Таала рагьму этме сюйген заманда бир алимге шо адамны шафаат этмеге ихтияр бережек. Яда буса Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны языкъсынагъан юреги булан жаны авруп шо адамны шафаат этип алмагъа ихтияр бережек. Шону йимик гьажгъа баргъанлагъа шафаат этмеге ихтияр бережек. Оьз башына тюгюл, Аллагьымдан, Аллагьдан тилеп, Аллагьым, ярай буса шо адамыма бир кёмек. Языкъсынсан, Аллагьым, деп айтып берип, Аллагьдан изну булан шо заманда шафаат этежек деп айта. Аллагьдан изнусуз шафаат этип болагъан кимдир деп айта. «Яъламу ма байна айдигьим ва ма халфагьум». Аллагьу Таала биледир. Ол инсанлар болуп, жан-жанывар болуп, оланы алдындагъы затларын да биле, артда гележеклерин де биле Аллагь деп айта. «Ва ла югьитуна би шайин мин илмигьи илла бима шаъ». Инсанлар болуп, малайик болуп, оьнге затлар болуп, Аллагьу Таала яратгъан гьеч затны Аллагьны илмусундан къуршап болмайдыр, билип болмайдыр, Аллагь сююп тюгюл эсе деп айта. Гьали гёресиз, инсанлар не ерлеге чыкъгъан. Техника дейбиз, о зат дейбиз, бу зат дейбиз, яда дин ягъындагъы масъала болсун, шариат масъала болсун, башгъа дюнья масъалалар болсун, ахырат масъалалар болсун, ахыратны илмулары болсун, не илму буса да Аллагьу Таала сюймей туруп шо илмуну инсан алып болмайдыр деп айта. Аллагь бергенни аладыр, Аллагь сюйген чакъы къадар да. Аллагь берген чакъы къадар да. «Васиъа курсийюгьу ссамавати вал ард». Аллагьу Тааланы курс, арш, къалам деп айтып яратгъан махлукъатлары бар. Аллагьу Тааланы шо курсу кёклеге, ерлеге етишди деп айта, къуршады деп айта. «Ва ла яудугьу гьифзугьума». Аллагьу Таалагъа гьеч авурлукъ этмейдир, не къыйынлыкъ этмейдир кёклени, ерлени сакъламакъ, еси болуп. «Ва гьувал алийюл азим». Аллагьу Таала оьзю оьр болгъан, бийик болгъан.